はい、9月も2週目に入りましたけれども、またですね、今週も先週の続きからやっていきましょう。それでは早速ですね、ケイヴォンによるコメディですね、その映像、まあ、2分間ぐらいまず字幕なしでご覧ください。どうぞ。And I felt good because at the club you could dance with cargo pants. And even if you didn't know how to dance, the pants covered up all that footwork. You didn't have to know. Girl's like, you're good. It's like, no, you just can't see what's going on under here. This is horrible. I feel like Ellen DeGeneres. What is it? With these pants, you got to know what you're doing on the dance floor. Plus, when you put them on as a man, you don't feel very good. When women put on tight pants, you feel fierce, ready to take over the club. Yeah, that's right. She's wearing them. Feel fierce. When men put on skinny jeans, we're making decisions the whole way up. All right, what's going down the left? What's going down the right? It's going to be there for... You guys, a little while, I expected that. You got to make decisions.And then you look in the mirror and you feel feminine immediately. When you wear skinny jeans, you can't help it. That's why it's called H&M. Put them on, you're like, hmm. These are the pants. You're saying, why are you wearing them? Because I perform for college kids, then comedy clubs and cruise ships. So I do the whole thing. But we're the kids, you want to look like them. But I don't like these pants. When you go to the club, back in the day, you had your cargo pants. Listen up, children.We used to wear cargo pants at the club, and you were a better man. Because a girl would be like, babe, I'm dancing, it's so much fun. I want you to hold my lip gloss. You're like, give me that, I got a pocket for that right there. You could hold her lip gloss. Baby, give me your keychains, I got that right over here. Pow! I got moisturizer, I got Visine, I had a pharmacy in my pants. Everything was in there. Girl, you look thirsty, take a water. You can keep that one. I got a whole 24-pack. Yeah, I'm good. You just dance all night.You are an extension of her purse. はい、今日の範囲でですね、一つ固有名詞出てきましたね。Ellen DeGeneres という固有名詞出てきたんですけど、これはですね、アメリカでは有名な女性のですね、まあ、テレビホストですね。もともとコメディアンだったらしいんですけども、この人ですね、非常に有名な番組を持ってまして、日本で言うと、徹子の部屋みたいな感じになるんですかね。なんかそういう番組を持ってますね。いろんなその有名人を招待して話をするトークショーですね。で、ここでは、このエレンさんの口癖なんですかね。なんか What is it? って言ってましたね。それ何?とかっていうことですけど。だからなんかよくエレンさんがそういうこと言うんでしょうかね。僕もちょっとエレンさんのこと詳しく知らないんで、ここのところはね、はっきり、そのケイヴォンのジョークがよくわかんないんですけど。まあでも、そういったことでしょうね。なんか、ああ、なんかエレンみたいな感じだと言ってましたからね。はい。まあ今回からですね、もっとこう、リーディングの方に時間を割きたいので、どんどん本一冊読むのにですね、もうちょっとペース上げていきたいので、動画全体の尺を増やさずにですね。ですので、動画の解説はちょっとこういう簡単な形にさせていただこうと思います。その代わり内容については、この後のもう一回ね、字幕ありで見ていただくときに、日本語字幕付きで見ていただくので、きちんとね、理解していただけると思います。それでは字幕付きで、先ほどの動画もう一度ご覧ください。どうぞ。And I felt good because at the club you could dance with cargo pants. And even if you didn't know how to dance, the pants covered up all that footwork. You didn't have to know. Girl's like, you're good. It's like, no, you just can't see what's going on under here. This is horrible. I feel like Ellen DeGeneres. What is it? With these pants, you got to know what you're doing on the dance floor. Plus, when you put them on as a man, you don't feel very good.When women put on tight pants, you feel fierce, ready to take over the club. Yeah, that's right, she's wearing them. Feel fierce! When men put on skinny jeans, we're making decisions the whole way up. All right, what's going down the left? What's going down the right? It's gonna be there for... You guys, a little while, I expected that.You gotta make decisions. And then you look in the mirror and you feel feminine immediately. When you wear skinny jeans, you can't help it. That's why it's called H&M. Put them on, you're like, hmm. These are the pants.
You're saying, why are you wearing them? Because I perform for college kids, then comedy clubs, and cruise ships. So I do the whole thing. But we're the kids. You want to look like them. But I don't like these pants. When you go to the club, back in the day, you had your cargo pants. Listen up, children. We used to wear cargo pants at the club. And you were a better man. Because a girl would be like, babe, I'm dancing. It's so much fun. I want you to hold my lip gloss. You're like, give me that. I got a pocket for that right there. You could hold her lip gloss. Baby, give me your keychains. I got that right over here. Pow! I got moisturizer, I got Visine, I had a pharmacy in my pants. Everything was in there. Girl, you look thirsty. Take a water. You can keep that one. I got a whole 24-pack. I'm good. Just dance all night. You were an extension of her purse. はい、それではリスニングの方に移っていきたいと思いますが、先週まではですね、まずオーディオブックの朗読をやったんですけれども、なんかですね、これどうも YouTube に公開されてるんですけれども、著作権があるみたいなんで、別に問題は起きてないんですけど、一応その著作権が絡んでますよっていう報告があったので、今週からはですね、そのオーディオブック聞くのなしにして直接読んでいきたいなというふうに思います。ただですね、その皆さんがそのオーディオブックですね、 YouTube でご覧いただくのは問題ないんで、この動画の下の説明欄にですね、そのリンクがありますので、そこからオーディオブックに行っていただいて、でご自身でね、聞いていただければなと思います。で、オーディオブックをご覧になるときには、今日の範囲はですね、21分20秒のところからですね、再生していただくとちょうど今日読む範囲に当たりますので、そちらをご覧ください。では早速読んでいきましょう。今日はですね、ここからですね、ここからですね He decided to try a different approach。 はい、ここでですね、この前回のね、範囲でですね、ジョージ・ B ・ジョンストンさんという人が、この人なんかあるその工事会社に勤めていて、で、なんか従業員がちゃんとヘルメットをね、現場で着用するように指導する役目があるんですけど、なんかいつもこうヘルメットちゃんと被ってない人がいると、なんかおい、ちゃんとつけろよと、結構なんか頭ごなしの上から目線で言っていたと。そうするとみんなその場ではなんかチェって感じでね、渋々被るけども、でもどうやらそのこのジョージさんがいなくなるとまた外しちゃうっていうことが起きてたそうなんですよね。はい、っていうのがあって、で全然だから言うこと聞いてくれませんでした。頭ごなしに上から目線で言っても言うこと聞いてくれませんでした。そこで He decided to try a different approach。 彼はもう決意したと、試してみることをですね、異なるアプローチを試してみる、だから上から目線で言うのと違うアプローチを試してみる。 The next time he found some of the workers not wearing their hard hat。 はい、その次の時からですね、彼が、見つけた時、 some of the workers、誰かしらその作業員ですね、not wearing their hard hat、 ヘルメットをこう、でもこれハードハット、硬い帽子って言ってるんですけど、ヘルメットでしょうね、今で言えば。ヘルメットをかぶってない、見つけた時ね。He asked if the hats were uncomfortable or did not fit properly。 彼はね、尋ねたって言うんですね、まず。もし、この帽子がですね、ヘルメットが、uncomfortable。comfortable っていうのは、気持ちがいいっていうか、あれですよね。なんだろう、何も問題ないみたいなことなんですけれども、要するに、ヘルメットの被り心地が悪いのかと。それか、ちゃんと、フィットしないと、properly っていうのはちゃんとってことですね。ちゃんと頭にフィットしないのかって、まず聞いたっていうんですよね。Then he reminded the man in a pleasant tone of voice。 はい、でその後にそう聞いてから、彼は remind っていうのは、最近はねカタカナでも言いますね、 remind っていう、念を押すってことですね、そういう男性たち、当時はね、そういう工事現場で働いてるのは男性だけでしたでしょうからね、この男性たちに念を押したと。 In a pleasant tone of voice、心地の良いトーンですよね。トーン、声のトーンですよね。だからなんか怒ったような感じじゃなくて、フレンドリーな感じって言うんですかね、の声でトーンで何を念押ししたかっていうと、
The hat was designed to protect them from injury. 帽子っていうのはデザインされていると、まあ、作られていると。To protect them. 彼らを守るためにですね。何からかっていうと、injury。怪我。ですね。君たちの安全のためなんだよと。And suggested. で、次のように、まあ、提案したっていうかね。進めたと。That it always be worn on the job. で、その、まあ、この一頭はこれですね。この the hat。ヘルメットですね。が、常に be worn on the job。 これは受動態ですよね。だから be worn っていうのは wear っていうのの、受動態ですかね。帽子は常に被られていると、on the job、 仕事中、作業中ということですね。だから随分違うわけですよね。前はなんか被んなきゃいけない決まりになってんだから被れって言ったのが、ね、いやこれね、君たちなんかこれ被り心地悪いのと、ちゃんとフィット してないのかって言って、でまあその答えがどうであろうともね、まあだけれどもこのメットっていうのはそのみんながね怪我しないように作ってるもんだからね、ぜひ作業中は常につけるようにしてよと言ったっていうんですね。これは大きな違いですよね。 The result was increased compliance with the regulation。 はい、その結果はまあ、増大したコンプライアンス。これはもうなんかね、コンプライアンスってカタカナで言われますけども、要は、なんていうか、決まりの遵守ですよね。うん。つまりみんなもっとちゃんとメットつけるようになったと。ね。コンプライアンス with the regulation。だからこれ決まりの遵守ってことですね。うん。increase compliance with the regulation。はい。みんな決まりを守るようになったと。with no resentment or emotional upset。はい。で、でそこに、まあ、恨みや emotional upset っていうのは感情的なそのなんていうのかな、高ぶりっていうのかね、畜生みたいなね、そういうのはなしにってことですよね。はい、素晴らしいですね。はい、でここからですね。 You will find examples of the futility of criticism bristling on a thousand pages of history。はい、これ面白い言い方ですね。まあ皆さんね、まあ見つけられるでしょうと、事例ですね、examples。何の事例かというと、futility of criticism。批判というものの、まあその無力さというものですね。無意味さみたいな、ね、うん。それが bristling。bristle っていうのは、動物とかが、そのなんか、なんていうのかな、恐怖とか怒りとか感じたときに、こう、毛が、ね、体毛がこう逆立つみたいなね、そういうのをブリストルって言うんですけども、要は、目立つみたいな感じですよね。立ち上るっていうか立ち上がるみたいな。でそれはどういうところかということで、 A thousand pages of history、 歴史のですね、まあ千ページって言い方してますね。これはだから要するにあれですね、歴史っていうものはもう非常に膨大なね、本に書いたら量があるわけですよね。で、それを読んでいったら、もういろんなところにね、こういう人を批判するっていうことが無意味だっていうことがね、はっきりと見て取れるような記述が、ありますよっていうことなんですよね。はい。Take, for example, the famous quarrel between Theodore Roosevelt and President Taft. はい。で、これはよくね、Take, for example, なんとかかんとかっていうのは、例えば、これを取り上げてみましょうとかっていう、よく言い方ですね。Take for example なんとかって、ね。はい。なので、例として取り上げてみましょう。The famous quarrel。有名なですね。まあ、quarrel っていうのは、喧嘩っていうか、口論っていうかね。ですね。Between Theodore Roosevelt and President Taft。ルーズベルト、セオドア・ルーズベルトと、それからタフト大統領。の間の喧嘩ですよね。で、それを、まあ、言い換えるっていうのは、この二人の喧嘩っていうのはどういうことかっていうと、A quarrel that split the Republican Party。はい。その喧嘩っていうのが、共和党ですね。うん、アメリカの共和党を split、二つに割ってしまったということですね。
put Woodrow Wilson in the White House。 はい、で Woodrow Wilson in the あの Woodrow Wilson をホワイトハウスに、置いたと、つまりウッドロー・ウィルソンを大統領にしたってことですね。ウッドロー・ウィルソンはあの民主党ですからね。だからこのあの共和党の方が割れちゃったから、結局ウィルソンが、まあ、大統領になるってことになったってことですね。で And rolled bold luminous lines across the First World War。 はい、で、書いたとね、書いた The bold luminous lines。 これは bold っていうのはあれですね、こうすごい大きいみたいな意味があるんですね。あのこう目立つみたいなね。で luminous っていうのもこうなんかこれも目立つって感じですね。こう光ってるみたいなね、うん、で lines っていうのはこれはあれですね、多分新聞の見出しっていうことなんでしょうね。つまりこの2人の喧嘩っていうのは結構長いこと続いたので、Across the First World War っていうのは、これは第一次世界大戦を超えてってことですよね。だから第一次大戦が始まる前から後になるまで、あのこの二人の喧嘩っていうのが話題になってたっていうことですよね。 And altered the flow of history。 そして、歴史の流れを、まあ、変えたということですね。この二人のどっちかが大統領になってれば、あるいは第一次大戦に少なくともアメリカが参戦したことはなかった可能性はあるわけですよね。 Let's review the facts quickly、で、Let's review、 ちょっと見てみましょうと、事実ですね、ファクト、事実をパッとね、quickly というのはさらっとみたいな感じですね。見ていきましょう。 When Theodore Roosevelt stepped out of the White House in 1908、 はい、セオドア・ルーズベルトが stepped out of the White House、立ち去ったってことですね。ホワイトハウス、つまり大統領を、辞めてホワイトハウスを出た時、1908年にですね。 He supported Taft who was elected president。 はい、彼の後を継いだのが、まあ、タフトだったわけですよね。で、ルーズベルトはタフトをサポートしたと、ね、でそのタフトっていうのは、elected president、 まあ投票した大統領だったわけですね。だから直接彼の後に続いたと。 Then Theodore Roosevelt went off to Africa to shoot lions。 はい、で、セオドア・ルーズベルトは、まあ、大統領を辞めた後にこう went off to Africa、 アフリカに行ったんだと。 to shoot lions、 ライオン狩りに行ったんですね。まあ今だとね、ライオン狩りなんて言ったら残酷だって言ってね、非常に批判されますけど、まあ当時はこう、まあ一種のまあスポーツっていうかね、うん、まあ昔の将軍の鷹狩りみたいな感じなんでしょうね。まあライオン狩りに行ったと。When he returned, he exploded。 このセオドア・ルーズベルトが帰ったと後ですね、うん、帰ってきた時に彼は爆発したっていうんですね。He denounced Taft for his conservatism, tried to secure the nomination for a third term himself from the Bull Moose Party. ちょっと長いですね。彼は denounced、 まあこう批判したっていうか、もう非難したっていうぐらいですね。あのこき下ろしたぐらいですよね。タフトをこき下ろしたと、for his conservatism、 まあ、彼のですね、保守性。タフトっていうのはだから非常に保守的な政治家だったんで、それを非難したっていうんですね。で、tried to secure the nomination。 ノミネーションっていうのはあのあれですよね、任期ですよね、for third term himself。 ですから、タフトを非難して、そして試みたと、まあ自分がまたなんていうのかな、大統領になるっていうことをね、secure、 確かにしたいと。 for a third term himself、 で3期目ですね。だから彼はすでに2期あって、退任したので、今度3期目をですね、まあ自分自身で、やりたいというふうに思ったんですね。で formed the Bull Moose Party、
新しいセットを作っちゃったわけですよね。Bull Moose Party。 これだからブルっていうのはあれですね、お牛ですよね。でムースっていうのはお鹿ですね。だからなんかなんていうんですかね、日本語でね、牛と鹿のなんか牛化刀みたいな感じになるんですかね。あのそういう政党を作ったと、なんか強そうな名前ですけどね、うん、And all but demolished the GOP。 でこれはですね、この all but do なんとかっていうのはね、結構そのなんていうのかな、パッと見分かりにくい言い方なんですけど、これは all っていうのは全てってことですね、うん、で but っていうのは何々以外ってことなんですよ、こういう言い方するときは。だから直訳すると全てのことをやりましたと。ただその GOP、 これはですね、あれ共和党の名前ですよね。あのこれ正式名称なんですかね、 Grand Old Party っていうんですね、うん、だ共和党を Demolish とは破壊するってことですね、うん、で共和党の破壊以外の全てのことをやったっていうのは、何をじゃあ意味してるかっていうと、共和党は破壊すれすれのところにまで行ったっていうね。共和党は破壊される寸前まで行ったってことなんですよ。つまり完全に破壊されるっていうこと以外は全て行われたっていうことだから、破壊はされてないけど、でも、その一歩手前までのあらゆる問題は起きたみたいな、そういう感じですね、この場合だと。はい。In the election that followed。 で、選挙でですね、これに続く選挙で、 William Howard Taft and the Republican Party carried only two states, Vermont and Utah。 はい。で、要はこれでね、共和党が割れたわけだから、何でしたっけ、牛化党みたいなのができちゃったから、共和党割れて、でこのタフトですね、ウィリアム・ハワード・タフトは、それから共和党はですね、キャリーっていうのはこうなんか持ってたってことですね。要するに支持、自分たちを支持する、州として2カ所しかね持っていなかったと。バーモント州とユタ州、この2州しかですね、なかったということですね。The most disastrous defeat the party had ever known。 で、まあだから大体の人はこのルーズベルトの方についていっちゃったわけですよね、この新しい政党の方に。だから共和党のその The most disastrous defeat、 最もですね悲惨なディザスターみたいな感じですかね、最も悲惨な敗北、The party had ever known、 その共和党は、がその時点までにね知った中で最悪の敗北だったっていうんですね。まあそうでしょうね、うん、分裂してほとんどはね、こっちの新党行っちゃったから、ね、州2つしか取れなかったと。はい、というわけで今日はここまでですね。で次回はじゃあどこまで読んでいただくかとすると、1つ2つ、あーこれ長いですね、このパラグラフ。じゃあちょっとね、かなり短くなりますけど、たまにはねもう短くてもいいと思うんで、この Theodore Roosevelt blamed Taft っていうところから What I have っていうね、ここまで、この短いパラグラフ2つだけっていうことにしておきましょう。はい。それではですね、今日は以上です。ご視聴ありがとうございました。Depend on